Assalamualaikum, kembali lagi bersama Dikisel. Kali ini ada handphone Xiaomi, ini serinya ini gak tahu Note 4 atau Note 4 nih ya. Ini kendalanya mati ya. Saya akan cek ya nih. Saya coba ini ada ya, bergetar. Ada, coba ini putus lagi ya nih. Ternyata nih ada masuk, kadang tidak nih. Udah haus nih konektor chargernya, perlu diganti ya, udah lobok ya nih. Langsung aja saya akan bongkar ya nih. Lebih lanjut saya cek terlebih dahulu sebelum penggantian konektor ya nih. Ini copot dulu, saya copot bagian baterainya saja, takut terjadi arus koslet ya. Ini bongkar aja bagian bawahnya. Coba saya bersihkan ya. Saya bongkar. Penampakan konektornya seperti ini. Ini konektornya sudah rusak ya. Kondisinya udah jelas nih, konektornya udah haus, udah rusak, perlu penggantian ya nih. Nih kali ini saya akan ganti konektor Xiaomi ya, Note 4 nih. Ini udah ada, sama ini konektornya ya, sama. Langsung aja nih. Ini blowernya saya nyalakan, agak berisik ya. Ini pakai pelindung mic-nya ya, harus supaya mic-nya tidak terjadi apa-apa ya nih. Mesti tebal ya. Ini konektornya harus di jam 10.14. Pena sok nyanteng. Nih mesti di bersihkan ya kakinya. Atau dihamplas juga nggak apa.
Amtek ya. Ya posisinya langsung ini udah lepas ya. Nah, lalu dibersihkan dahulu ini bekas tinol ya yang lamanya. Saya bersihkan terlebih dahulu. Sudah dibersihkan, lebih baik dicoba dulu sebelum pemasangan ya. Nih udah pas belum ya? Nih udah pas. Langsung aja pasang kembali ya. Nih saya kasih lem maaf nih tinol cair ya. Kasih tinol cair. Langsung aja saya pakai blower ya. Saya akan cek posisi lemnya ya, soldernya, maaf, soldernya. Saya rapikan ya. Ya saya dan nih tinggal kaki-kakinya nih. Dah, langsung aja pemasangannya ya, lalu tes ya. Ya, saya bersihkan terlebih dahulu. Nah, saya coba dicas ya nih, dites ya nih. Udah muncul ya nih. Ini masih proses cas ya nih. Saya akan coba cas terlebih dahulu ya, apakah berhasil ini dari konektor atau yang lainnya ya. Ini sambil pasang
dudukan ini aja ya. Ya pasang ya. Sambil nunggu di tes ya nih, nunggu di tes ya nih. Saya coba kan nyalakan ini. Kemungkinan ini baterainya drop ya nih. Saya coba baterai baru ini. Saya coba nyalakan. Nih, nanti nyala sambil saya cas ya. Ternyata nyala ini. Saya akan memastikan masuk atau tidaknya dari layar ya nih. Udah ada nih berkedip nih. Ya. Coba nih. Ini 4% ya nih. Handphonenya hidup ya, normal ya. Ini 4%, saya taruh dulu ya. Ini udah lampu indikator casannya nyala juga. Ini petirnya ada ya. Handphone kendalanya dari konektor baterai ya ini. Maaf, konektor casan ya. Taruh dulu untuk memastikan ini 4% ya. Taruh dulu. Ini udah beberapa menit saya taruh. Ini udah nambah ya 5% ya. Nih. Sekian dulu ya, semoga bermanfaat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.